E don finally happen o. I wan do business and that's it. Give me money make I do business. Uncle Ben, abeg, wetin happen today? My brother, Mr. Luda, na me call you here, so I wan make you settle this thing now. Make we just settle this thing once and for all. See my fiancée, Amanda, wey say make I give her money make take do business. I give Amanda money make take do business o. 350,000 naira, no be small pikin money for this country wey we dey now. You know how things be now for this country now. 350K, I give this girl money. She say she wan take am do business. I say, which business I wan do? She no tell me. I don give her the money now. Since day before yesterday morning, this girl no come house. Since day before yesterday morning, she no come house. I no see her for house. That 350,000 no be small money o. That 350,000, if I take am buy half plot of land, I don get something for ground already. Na investment for me. You dey hear me now? Na a very good investment for me. Na the lady wey I say make I marry be that. I don tire for this Amanda o. I don tire for am. Amanda, anywhere you dey, make you return my money back to me o. Make you return my money back to me. Dey hear me now, anywhere you dey. Amanda, I dey call you now, return my money back. By the way, na the lady wey say make I marry be that o. Eh? Mr. Luda, na the lady wey say make I marry be that. I'm done with him. I'm done with her. Sorry. No be say the lady wey I say make you marry, na you see am wey you talk say you like am. Eh, na me see am say I like am. Why you come talk say na me say make you marry am? Eh, because you know say anything I do, I dey always dey involve you. Say make I, you say make I go ahead since I don like am. Na you talk say you wan go, then I say go ahead. Okay, fine. I don go ahead now. See wetin the thing dey involve now. See wetin the thing come out. See the result now. I don go ahead now. See the result. Amanda, anywhere you dey, just bring out my money. 350 no be small money o. Anywhere you dey, bring out my money. I dey talk am now, make people dey hear o. Make people dey hear. As in, I don't understand. Amanda, is this a bad thing to give you money to run business? Anyway, we will find you and we will get you. Mr. Luda, I dey beg you now. Wetin I dey beg you for now? Find me another woman this month. I beg. Okay, you mean you need another girlfriend this month? Yes, another girlfriend this month. I beg. You really wan settle down? I really wan settle down. Can't you see? I really want to settle down. I need another girlfriend this month. Alright, don't worry, we will get you another girlfriend. No problem, I appreciate. Uncle Ben, don't worry, let's go, eh? We will get her, we will get her for you. I dey vex. Amanda, I'm talking, I dey talk am again. Anywhere you dey, bring back my money. I need my money back. He needs his money back. He wants to buy half plot of land, abi? Yes. When? Tomorrow. But you never see Amanda now. You must bring her back tomorrow. Okay, she must bring her back tomorrow. Yes, you must bring her back for me tomorrow. No problem. Thank you for watching. You say wetin? Which one be say she wan establish POS business? Then they establish POS business. Na you go tell us wetin go do for our relationship. I wan do business and that's it. Give me money make I do business. Okay, now she tell you say she wan do business. Mr. Luda, if I give her this money now, she go carry my money go shopping. She go buy clothes. She go buy everything. Dey put everywhere.